וואי, יש ריח פיפי פה. איזה יפה. המרכזי של קטלוניה. זה שני חדרים קטנים מאוד. אני לא מאמין שזה היה בית כנסת של 5,000 איש. זו הייתה קהילה קטלוניה. שימו לב, העדות הברורה היא המקום המזוזה. כתוב, אבל הכנסת ליום קוראים לו. אני לא מאמין שיש שני חדרים מאוד קטנים. וואי, יש ריח פיפי. It smell. Ay, umuulan. Tiyul namin ang umuulan. Mali. בית כנסת. בית כנסת של מה? של יהודים. בית כנסת של Jewish. כנסת של Jewish. It's raining. It's raining too much. איזה כיף. מה זה אבל? What is that? عندي كتوبيب. Any. It's raining. Why it's raining? מה זה? Si Mama's טיול עם גשם. מה זה הקדש? אתם יודעים? This is my group. יש פה תרומה Lahat ito mga nagtatrabaho sa government sector. Mga kasama ko. Ayan. May tour kami dito sa Barcelona. And היה איש חכם, היה איש כספים בתקופתו של הרמב"ן. לכן תרם פה איזשהו הקדש. Shout out sa mga nanonood. Pre-live. עכשיו, ברובע, זה לא הלוח המקורי, הלוח המקורי... Oy, may kulog. הלוח טוען. Pre-live from Barcelona. Shout out sa mga nanonood. Ayan. Itutur ko kayo dito guys. Free tour from Barcelona. Yaw, ang lakas ng ulan. Akong payong. Why, ageshem. It's raining. Very beautiful here in Barcelona. Too much tourist. Yo, umuulan na. Basa na ako. Basa na ako ng ulan. Ayan. Diba ang ganda guys? Nood lang kayo ng live ko. At ipapakita ko sa inyo. Live from Barcelona. אפשר להחליק פה שנייה. Live from Barcelona. O yan guys, tingnan mo gaganda. גם הרחוב הזה קוראים רחוב מרכז. מה שעשינו, עשינו מבנה. זה הרחוב הקו. זה מוביל חזרה לכיכר שהיינו בה עכשיו. אוקיי. שימו לב למפלט. לא שאנחנו תחשבו שבתוך הרובע Ang daming nagtutour. Wala nang signal yata. 5,000 איש חיים בבסיס. זה מראים מאוד גדולים. Hanot sila kami na flower. עכשיו, מי שמחפש את נעליים מיוחדות, מה זה מיוחדות? איפה מיוחדות? איזה נעליים מיוחדות? וואי, איזה גשם. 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 איפה נעליים מיוחדות? כמה זה עלה? 400 שקל. Shut out. Yo. Pasyal na umuulan. Pasyal na umuulan. Maganda dito. Maganda dito guys. Shout out sa mga nanonood. Itutur ko kayo live from... Uy, ang gaganda ng mga gold. Mura kaya ang gold dito. Itutur ko kayo dito live from Barcelona. Kaso umuulan guys. Shout out kapatid Jopet Bistin. Ayan bro, tingnan naman Barcelona. Ang ganda. Umuulan kaso. Pasyal na umuulan. Tingnan mo. Ayan o, ang ganda. Maganda dito. Maganda dito. Daming mapapasyalan. Magagandang lugar. O, ayan. Ito yung mga kasama ko bro. Mga kasama ko yan o. Mami surot siya.
Ano daw ang sabi? Mausim. Masha Aksha, babay. What time now? Anak mo. Okay. Shout out sa mga nandyan, nanonood ng aking live. Weather forecast for Barcelona, it's raining. Ayan o, dami mga store. Mga store. Pero marami ditong kwan.